lagi kau, Wi? Aku masih nak bekawan samo kau, Fik. Kawan kato kau. Kau dak tahu apo? Kemarin aku tu lah setengah mati, Wi, dengan kau. Tapi kau dak katik nian dikit pun ngargoi aku. Malah kau jauh lebih milih Ferel. Ya sudah, men kau nak dengan Ferel, dengan Ferel. Aku dak pacak nak ngelarang-larang kau. Tapi ya sudah, kau jugo berhenti nuntut-nuntut aku. Terus salah aku kalau misalnyo aku dak tahu apo hal yang dak pernah kau omongke ke aku? Wi, idak harus nak disebutke, Wi. Kau kan ado hati. Pacak ngerasoke apo yang aku lakuke, apo yang aku perbuatke dengan kau. Seharusnyo kau tu peka kalau aku ni galak dengan kau. Kalau kau memang nak dengan Ferel, terserah. Silakan. Tapi mulai saat ini, kau berhenti meloki aku. Berhenti kau banyak kendak dengan aku. Karena aku nak ngelupoke kau, Wi. Kalau kau terus meloki aku, cak mano aku pacak move on dengan kau? Tapi aku tetep nak bekawan, Fik, samo kau. Madak cuman gara-gara ini terus kito dak biso bekawan lagi? Dak, Wi. Carilah kawan lain bae. Lajulah kau dengan Ferel. Pokoknyo, aku nandak lagi ketemu kau. Pak. Oi, Pak. Yo. Ngaco apo, Pak? Ini nah. Catatan lamo nak dijingok. Banyak, ya? Iyo, cak biaso tu lah, Nak. Oh iyo, Pak. Ini ado yang nak beli tanah. Tapi dio nak beli tanah be. Dio dak galak dibangunke kito rumahnyo. Cak mano? Agek dulu, tanah yang di mano ni? Tanah yang di Kampung Selarai itu, Pak. Tanah yang huk itu nah. Kalau dak salah, di sano tu siso sekapling lagi. Nah, diambeknyo. Iyo, iyo. Tahu Bapak tanah itu. Yang di Kompleks Selarai itu, yo, terserah Ferel be lah, ye. Kan lah sudah Ubak serahke galo dengan kamu, Nak. Intinyo, Ferel lah yang ngatur-ngatur seluruh harto Ubak ni, usaha Ubak ni. Tapi ini apo? Kau catatkan tapi dengan om kau, Ujuk Ragil tu, eh. Jangan lupo. Supayo, anu, klop pembukuannyo, ye. Yo, aman kalau soal itu. Kan dengan Ujuk Ragil tu lah ngurusi galo-galonyo. Itu makonyo. Selarai kan? Yo. Yang Serunai jangan. Empung aku ingat. Agek kau jualke pulo. Serunai itu ado kenaikan hargo, jadi nak ado penyesuaian. Oh, iya. Kau ngomonglah dulu dengan om kau, Ujuk Ragil tu. Ye? Oh iyo, Pak. Ferel ni jugo ado yang nak diomongke lagi. Ferel ni. Perhatike dulu, Pak. Apo dio lagi? Itu, nah, Ferel ni nak ngenalke pacar Ferel ke Bapak tu. Nak Ferel bawa ke sini, cak mano? Nah, ado kemajuan jugo anak Ubak ni. Cak itulah maksud Ubak tu. Yo, yo. Ferel, bawalah ke rumah ini. Kenalke dengan Ubak ni. Pengen jugo Ubak ni nak tahu mak mano rupo budak tu dak, eh? Iyo. Kalu wong tuo ni, Ferel, mano yang anak senang, yo Ubak milu senang. Itulah. Asal jangan betino itu lagi, si Asih tu. Dak usah dio. Itu be intinyo yang penting. Lah ceneh Ubak dengan budak itu. Tapi Tapi yang nak Ferel kenalke ni, masih keluargonyo Asi. Adek misannyo. Wow. Masih bae nak dengan keluargo itu. Oi, Ferel, bolehlah kau ni. Alangke pecak sempitnyo dunio ni, nak. Katik betino lain apo? Sehinggonyo pacak dak pacak, kau nak samo rombongan orkes itulah. Heranlah juga. Tau dak, rombongan orkes, bak ngomongkenyo. Keluargo siru itu. Bapak ni dak boleh ngecik wong cak itu. Duit tu baik. Baru lulus kuliah pulo. Bapak ni. Nah, baru lulus kuliah. Hai, Ferel, belum jelas jugo masa depannyo. Ah, sudahlah. Ah, Bak dak setuju. Nah, sambil diminum, eh. Yo, Pak, yo, Pak, yo. Ini, makan, makan. Makasih, Pak. Iya. Aku manggil anak aku dulu, ya. Ayolah. Ferel. Ferel. Nak. Ya, Pak. Nah, sini, sini, sayang. Sini. Duduk sini. Apa, Pak? Tuh, duduk dulu, duduk. Nah, jadi Ferel, ini Pak Rian, eh. Ubak kenalke dulu. Ah, dio ni pengacara yang nak ngurusi harto yang nak ubak wakafke, kan? Nah, ini asistennyo tadi deh. Siapo tadi? Ya. Sarah, Pak. Ah, iyo. Dulu Sarah ni kelahiran dusun ini jugo, Pak Abi, Kak Ferel. Nah, tapi kebetulan pas SD sampe SMP, kuliah jugo, begawe jugo, itulah pindah ke kota. Jadi jarang nian Sarah ni nak balik-balik ke kampung, balik ke dusun. Nah, kebetulan Pak Rian, beliau ini ada klien di dusun ini. Jadi Sarah balik kampung pacak kan? Seneng nian. Oh iyo. Kenalke ye, namo aku Ferel. Iya. Bukan, Pak. Maksud Bapak buat pengacara duo ikok ini apo? Aku ni dak ngerti. Ah, dah, duduklah dulu kau tu. Bukan, Ferel anak tunggal apo ado dulur lain? Minta maaf nih, Pak, eh. Iya. Kalau ado anak tiri selain dari Ferel ini, aku lemak betanyo di awal, mako jelas barang. Woi, dah, Pak Rian ini. Dak katek dio ni dulur tiri. Ferel ni anak aku sikok-sikok ni lah. Nah, aku ni dak katek bini lain selain maknyo Ferel ni lah. Iyo. Jadi, dio ni anak semato wayang. Sikok-sikok ni lah Pak Rian ni. Iyo. Aduh, aduh, bae dah. Iyo. Jadi cuma sikok inilah, eh? Iyo. Aku nanyo tu karno musti jelas di awal. Ini kan nak kami urusi tentang wakaf, kemudian harto waris jugo. Jadi mano yang nak dikasih ke pihak lain yang diwakafke, kemudian mano yang nak diwariske. Karno ini menyangkut legalitas. Kalau dak katek keterbukaan di awal ini, ini bakal timbul persoalan hukum kemudian. Nah, mangkonyo musti jelas kepemilikan reto bapak ni mano bae, yang nak diwakafke, kagek kito pisahke, kemudian jugo kagek yang nak diwariske, yo musti kito buatkan penetapan warisnyo, mangko aman ke depannyo, mak itu nah, Pak. Iyo, iyo, paham aku tu maksud Pak Rian tu. Yo, itulah. Jadi, kepalangan ujinyo tadi nak jelas tadi kan? Aku ni, Pak Rian, nak sebenarnyo nian, sedikit yang nak kuwakafke ni. Oh. Iyo. Kalu pacak, nak kuserahke galo. Cuma yo, tergantung di anak aku ni lah. Kalu dio nurut kato, ya, payo. Iyo. Tapi kalu idak, sesep dikit, nak kuwakafke galo harto aku ni. Iyo. Daripado idup aku dak tenang, aku timbul dak ikhlas, Dek. Ye? Itulah. Ai, Ferel ni, kuraso, Pak, apo uji kamu, nurut tulah. Ya dak, Ferel tu kan anak semato wayang, anak tunggal. Amanahnyo berat itu beban moralnyo. Jadi musti dilaksanake. Mak mano nian kendak Ferel ni? Yalah, Pak Rian. Cak mano selanjutnyo kito ni? Ya, ya sudah, kalaupun memang apo lah sudah disepakati mak itu, kagek ke depannyo segalo sesuatu mulai administrasinyo, surat menyurat kagek langsung bae berhubungan dengan Sarah, asisten aku. Ye, Sarah, ye? Siap, Pak. Yo, kagek dio yang langsung menghubungi, dio yang memilih pulo mano yang nak diwakafke, mano yang untuk diwariske. Nah, itu nah. Pokoknyo ke depannyo kagek Sarah yang ngurusnyo, Sarah yang laporan ke aku. Nah, itu bae, Pak. Payo, payo, makasih kalu cak itu. Iya. Ah, minum lagi, makan, makan, makan. Payo, payo. Mana habis ya? Sudahlah. Ah, Bak dak setuju. Ngapo lah, Wi, yo? Berat nian bagian kakak ni. Dak sudah-sudah lagi. Cobaan tu dateng terus-menerus. Dari luar, dari wong lain. Dan ngapo lah mereka tu dak ngerti? Padahal kan yang ngejalani hidup ni kito. Makin kesini jugo, kalu nuruti bapak, makin dak keruan. Kemaren samo Asih, la urung. Ini samo Dwi. Bapak jugo la dak setuju. Cak mano lah? Mungkin bapak Kak Ferel bener. Kami ni memang dak tau diri, Kak. Dwi jugo dak punyo hak, kan, untuk makso wong buat nerimo Dwi. Apolagi buat makso bapak Kak Ferel nerimo Dwi di sini. Bukan cak itu, Wi. Jangan mikir cak itu jugo. Janganlah tau omong dak tau diri. Wi, kakak siap ngelepas apo bae yang dikasih oleh bapak. Kakak biso cari kerjo lain. Dak harus ngandelke yang dikasih oleh bapak itu. Wi, yang penting tu kito besamo, Wi. Tapi, itu jugo asalke Dwi galak dan asalke Dwi siap. Kak, Kak Ferel tuh selamo ini hidupnyo selalu lemak. Iyo, ngomongnyo bae kakak tuh ke sawah lah, ke tambak, main properti. Tapi kakak ke sawah selalu naik mobil kan? Kakak pernah emang megang ikan-ikan itu secara langsung? Idak kan? Karena apo? Karena kakak bosnyo di situ, bukan karyawan. Wi, tanpa restu bapak be, kito tetep biso ngejalani hubungan ini. Dwi tu dak usah mikirin soal itu. Kalu Dwi mikirin soal itu, berarti Dwi tu dak siap, dak ado harto. Dwi dak mau kakak jadi anak durhako. Dwi bukannyo dak biso, Kak, idup susah. Dwi biso kok idup susah. Cuman Dwi dak biso ngeliat kakak susah nyari gawe sano sini. Kakak dak punyo fasilitas apo-apo lagi. Kak. Duit izin nak ke Lampung, eh. Nak, Dwi pengen ke rumah bibi. Dwi pengen nenangi diri Dwi dulu. Dwi pengen idak mikiri apo-apo tentang masalah hubungan kito ini lagi. Iyo, lajulah. Tapi kagek kakak nyusul yo, samo kawan kakak. Kebetulan dio jugo ado rumah di Lampung. Terserah kakak. Kakak nak nyusul apo idak itu urusan kakak. Dwi lah dak mau lagi punya ekspektasi tinggi. Apalagi yang berhubungan sama kakak. Iyo, Wi. Kakak ngerti. Dwi, lajulah dulu yo di Lampung. Semoga pikirannyo jadi lebih tenang. Oke, sayang. Tadinyo aku nak maafin kau, Asih. Walau kau la ninggali aku bebulan-bulan. Aku masih nak maafin kau. Tapi ngapo? Ngapo harus ado wong lain?